Marhua do telepon i ho au na bodari? Solo na mangganggui do mata ni on. E ba solo na mangarjahi karejom. Ba lomoku, aha urusanmu disi? Muse so na marhallet be hita. Sai maos ia antoantoi ho au. Ilului ma nian dongandonganna. Ba sai maos martelepon i. Nga iboto ma i gigi ba mamereng imana. Bah. Lak so iargai bayo on do holong niba tu imana. Nata pe nga putus hita. Alai kan baru dope. E hatop ma dapotmu gantingku, Puang. Ai hita nga sesama na mate rongkap. Unang be sai songon i. Au na emosi do au tingki putus i hita. Ndang na toho-toho naeng putus au. Na kumat do asam urathu. Maos do songon i alasanmu. Iba nga naeng 40 taon. Sai rimpu ho do sai naeng margait-gait iba mardongan. Jadi maksudmu, holan ala songon i hatam, tor boi mulak rohangku? Ndang hansit be main-main, asa iboto ho. Au nga matua. Pokokna unang ora-orai au mardongan. Lomoku naeng ise donganku kaluar. Ba ho lomom, ise naeng dongan-donganmu? Unang sai aha ho be au. Boha do songon on parhalletan angka naung matua. Ndang adong hubereng perubahan. Perubahan dope dokkon mata ni on. Boha ma dalanna naeng berubah? Anggo ho pe tor mencari sasaran empuk. Nga sude hepengku iallanghon ho. Parsiubat ni encokmu nimmu. Sitruk ringan nimmu. Nilean do. Alai holan ala naung malum sahitmi, tor tinggalhon ho au. Jadi toho do ndang adong be roham tu au, asa huboto. Ba menurutmu songon dia? Malas au mangalusi ho. Ai hudok pe annon hatangku so na porsea ho. Iba nga naeng mate rongkap ba sai maos marmeam-meami. Laho tu tano nama iba tongkin nai. Ai goarna pe iba nga marumur. Songon i do, labil, boto ho do labil. Labil matem, labil. Labil dope dokkon mata ni on. Molo daong, lot ma jo talului pargaulanta na baru. Molo putus annon au dohot hallethu na baru on, ba mulak muse hita. Ai muse so na marhallet dope hami nian. Holan jonok-jonok songon i dope. Alai anggo hubereng holong rohana tu au. Lebih serius do imana daripada ho. Ho kan daong. Nata pe nga matua hita. Alai sai lalap do ho PHP, PHP. Ndang hea ihatai ho andigan hita naeng marumah tangga. Anggo imana tor ihatai do tusi. Ho aha ma, holan asam uratmi do paboa-boa ho. Eh, lak hupaspas do annon ho. Lak so huboto ho do mangkatai. Ai ho pe nga naeng aha ho. Alai pe lomo ma, au pe ndang pengemis cinta au. Tu aha sai hujujui rohangku anggo ho pe nga sai naeng tusan. Ba lomongku sukakku, i ma sai boto ho. Unang be teleponi ho au da. Terganggu au. Lagi mesra-mesra hami mar aha, markomunikasi. Unang sai mangganggui ho. Saya tidak suka. Boha do naeng? Hulanjut do tu imana naeng? Ndang mungkin ndang hulanjut. Nga habis hepengku iallanghon matana i. Kura-kura ninja i. Iba nga matua, nga mate rongkap. Ndang mungkin sai maos iba marganti-ganti hallet niba be. Ai gonting pe nga marderek-derek. O tahe. Ndang manuhor goreng hamu ito? Daong, naeng mangallang te do sonari. Goreng dope dokkon mata ni on. Bah, lak so adong hujual te ate. Sogot ma ito, molo aha. Dah, huboan pe tehku i plastik, laho i hamu. Laku do hape te ijual ate. Luat na ijau.